Las ni roha ma hami dohot holong tu angka pinompar ni berenami, asa baen ma gondang na hombar tusi. I ma ulos sitorop rambu na ganjang i, asa torop ganjang i barita gabe tu barita horas. Borunami. Jadi, siaphon hamu di ulaon sekalian ma, Pak Mariono, kita dah. Asa dohonon nami ma songon hata situatua i. Asa lomak ma silinjuang, lomak do i so binaboan. Dipanading manang parsaor ma tua ni laengko berengkon, asa di dia pe maringan angka pinomparna, sai disi ma dapotan angka parsaor. Asa eme sitamba tua ma paninggoman sigorong. Amanta Debata silean tua, sude ma hita diparorot. sahat ma tu bontean, manopinopi tu Tigaras. Nunga sahat ulaon adat na gok, i ma ulaon saur matua ni berenami on. Sahat ma hita tu panggabean parhorasan. Natuatua mandok, ndang suda inna pudun nang pe so sangkot jadi padila. Ndang suda umur da rajanami nang pe sipatupaonnami tong sadia. Nunga songon dia do songon sombanami tu raja i, na sian angka siningon las ma rohamuna. Amang na malonami. Ro ma hami manomba tulangnami Naibaho. Pangururan do tano na Naibaho, limbong sagala ingangan ni habeahan. Horas ma hami tulangmu Naibaho na manjalo. Tu gabena, tu gandana ma di hamu na mangido. Jadi na malo nami, ala naung simpul adat saur matua dipasahat hami tu bere nami, asa baen ma hasahatanna i. Nangkin songon na pinatorang ni anggi niba, Ama ni Ompu Jeremy. Jadi nangkin, na didokkon nangkin, hu dison nangkin, hamuna pamoruon nami Tampubolon. Digora hamu tulangmuna Hutagaol. Digora hamu muse bona tulang Hutagaol. Jadi pas dison didokkon ni anggingku nangkin, monding ma lae nami Ama ni Andar si Rumintang, i ma laemuna. Jadi hupatorang jo saotik. Olo tutu. Molo si Kapang, i ma namboru ni natoransu. I ma na tumubuhon Ompu si Andar, i ma simatua ni laengku si Lipongan. Pada uju i muse, ba magodang ma huroha bere ni ompungki. Marhasohotan ma muse. Dialap ma muse namboru nami, boru Hutagaol, i ma simatua ni lae nami si Lipongan. Jadi pas do songon nangkin gora-gora ni hamuna pamoruon nami Tampubolon. Jadi dohonon ma tutu, hata na uli, hata na denggan tu sude pomparan ni lae nami si Lipongan. Nga saur matua lae nami on. Titir do i maranak antong, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu dohot sian boru. Mauliate ma di Tuhanta. Tongtong dokkon hamuna mauliate tu Amanta Martua Debata. Nunga dijalo lae nami on tumpal na di portibi on. Nunga bagas ibana marurat di toru, ganjang mardangka tu hambirang dohot tu siamun, rubun marbulung tu ginjang. Na pangidoan tu Amanta Martua Debata antong, tu sude pomparan ni lae nami si Lipongan. Asa andor ras ma tu andor ris, ninna tu andor ris marhora-hora. Horas-horas ma torhis-torhis pomparan ni lae nami si Lipongan. Di tea-tea ma antong dohot na mamora. Suang songon i ma tu ho ito, marpahompu do nian hami, tu ho ibotongku, pahompungku Nurma. Tangkas do na saleleng on. Ai di jabu ni laengku na hinan do ahu Ama ni Andar. Hula-hulamuna i ma iboto ni pahompu nami on. Disi do na baru on. Borhat dia na jolo i. Jadi di na di sini ahu, metmet dope nion ibotongku na i mindo do tahe, na i mindo on. Di jolo ni laengku Ama ni Andar i tingki. Jadi sian na jolo nga hutanda nion, hutanda hami nion. Lae nami, pahompumuna on, pahompu nami on. Nah. Mampu. Marbulai sangkaposon nang aja langsung tanda nami. Jadi na burju do lae nami on, pahompu nami on. Sai anggiat ma antong ito na mindo, sai dilehon Amanta Debata di ho ganjang ni umur, dilehon gogo di ho di na laho padimun-dimun ni on sude angka pinomparmon. Tangkas huboto nga adong ra lobi 10 taon naung marsahit di paururut ho nion lae nami, pahompu nami si Limbong on. Hea do ahu sian jabumuna ibotongku. Di sabolan dope ra hamu maringanan di tingki. Nga adong ra lobi 10 taon di tingki. Ala disi ma nga adong mulai marsahit nion lae nami, pahompu nami si Limbong on. I nama huroha ibotongku. Lojami na paurus-urus nion lae nami, pahompu nami si Limbong on. Nang pangidoan antong tu Amanta Martua Debata, sai dilehon ma di ho sogot sitorop pinompar tu joloan na ro, pasu-pasuon ni Amanta Martua Debata. Di ito nami dison, jongjong do hami anak ni tulangmu, i ma na margoar gabe tulang rorobot nami. Suang songon i nang angka anggota dohot pangurus ni Pandunggung Hutagaol. Ito, na naeng huhatindangkon apala di tingki on, i ma burjumi ito. Songon dia tangkas do bereng-bereng hami, hupaida-ida hami songon dia ito na mangurus-urus lae on di tingki parsaitonna. Ndang hea ito pernah mengeluh kami dengar, aduh, udah bosan kali aku mengurus sudah ini, tidak pernah. Tapi tetap, macam mana pun tetap harus urus, karena ini adalah bapaknya anak-anakku. Memang itunya seorang ibu. Sai ganjang ma umurmu ito, dilehon hasehatan. Suang songon i, anggo jambar ni lae nami on nunga sae be di portibi on. Martangiang ma hita tu Tuhanta asa anggiat marjambar lae on di inganan surgo hasonangan i. I ma jo hata saotik na naeng sipasahatonku tu ho ito. Tu angka bere nami, Bapak Sicia sama si Kanaya. Jangan pernah bosan-bosan kalian bagaimana mama mengurus bapak, begitu pula lah kalian. Harus selalunya kalian mendampingi mama ini. Jangan biarkan dia berlarut-larut di dalam kesedihan. Tulang yakin, yakin dan percaya, kalian anak-anak yang baiknya selalu kami lihat. Taatnya kalian sama orang tua. Semogalah kiranya kalian diberkati Tuhan, dimurahkan rezeki untuk hari-hari yang berikut. Jadi di ito, jongjong do hami dison pinompar ni ompunta Pandihugung. Songon na so malanggaran dasar anggaran rumah tangga. On ma tingki na hupasahat hami tu ho ito. Baen ma jalo ma on denggan ito. Mauliate raja. I ma jo. Amangboru. Betul lah. Pangoluon nami limbung di hami Hutagaol tulang rorobotmu. Horas jala hipas do hita dipasupasu Debata. Tolhas hami sitonga ni bagas ni muna on. Huboan hami do harumbue pir boras si pir ni tondi. Asa mamoholi ma on di saluhutna pomparan ni lae nami on. Pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni saluhut pomparan ni lae nami on. Luju-luju ma na. Betul. Asa kapuan ni Sibaganding ma i amangboru di dolok ni Pangiringan. Horas do hamu mangulahon adat di parsaur matua ni lae nami on. Ala tangkas do hamu hubereng hami marsipairingiring. Betul. Suang songon i ma di ho ibotongku. Las roha nami dihalaputi ho di pardalan ni ngolum na sinondukmon. Tangkas do i sian pamotoanmu, hombar na pinatorang ni dahahang on. Dua ma hami na jolo marinding hos di jabu ni ibotom. Molo disi malulungku sai hira nalnal dope, songon dia ma parroh ni laengku ro martanda tu jabu ni laengku. Jala dung saut hamu na marrumah tangga i pajonokjonok do hutanta bagasta. Saleleng i na mangolu hita di parsaoran i, tung so hea do disi pangkataion sian laengkon. Sai holan na mengkel do. Suang songon i nang tu ho ito. Tung lambok do laengkon ma na sinondukmi. Nunga saut be pasupasu ni Tuhan tu hamu. Sinirang ni hamatean hamu hape. Sai asi ma roha ni Tuhan. Jang na tiang ni sopo, ganjangan ma tiang ni ruma. Nunga na ganjang umur ni amangborungku na saur matua on. Sai dipasupasu Debata ma ganjang ni umur di hamu na angka sundut na umposo. Di haroro nami di bagasan sadari on amangboru. Dalan nami marpangidoan tu Amanta Debata marhite tangiang. Pasahaton nami ulos na ganjang sitorop rambu. Tolu ma i amangboru. Pasahatanna sada ma i tu pahompu nami anak. Sada ma i tu pahompu nami boru. Sada ma i parsagoman tu saluhutna pahompu ni lae nami. Anggo ndang na barohononku. Anggo hata ni situatua i dohononku tu hamuna. Asa di dolok ma antong paruhuan tu horong partanggalan. Sai tu dia ma hamu mangalului siluluanmu. Sai tusi ma antong dapotan angka na jinalahan. Hei, ma tutu. Mudah. santabi inang da. Ndang na mangalehon pasupasu inang da. Karena hata na uli do silehononku tu hata na denggan. Songon hata ni situatua i do tong dohononku inang da. Tu ho. Andorang luhut ma tong togutogu ni boru, andorang titi ma tong togutogu ni ompu. Sai nangnang ma ho inang uda, paringiringan paringiring pahompu. Asa sahat ma ho inang uda, sahat saur matua. I ma hatangku tu keluarga ni bapamuda on. Ate inang uda ate. Mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu pamoruonnami Raja Pamoruan Limbong. Tarlobi di hamu berenami dison pomparan ni laenami on. Dison hami tutu tulangmuna manang na hulahula ni laengkon. Na ro i ma naung jumolo dialap Tuhanta laenami ama na tahaholongi, tarlumobi na dihaholongi hamuna. Sidohononnami tu hamu berenami. Anggo na ullumur roha ni on ndang hamuna, ibotongkon do. Jolma na tung mansai dihaholongi nunga marsirang pe sian pardagingon di apala tingki on. Alani di hamu berenami, di hamu ma satongkin bere. Di hamu berenami, di parlao ni laenami on so tung tamba lungun ma ibotongkon, ai nga ndang isi be tahe hallet na belum malum na. Lam hansit be di taon ibotongkon, ai ndang adong be donganna marhatahatai. Di parlao ni laenami on tamba ma holongmu, lam tu tambana. Jala pos ma rohamu. Las i do tong hata ni Tuhanta. Ise na burju marnatoras i do na pasupasu. I ma sidohononnami. Kebetulan dison haroronami dua. Ai marboru ni tulang do dison berenami. Siap. Ima tutu. Jadi haroronami dison las dison ma haroro sian hulahula naposo. Tu borunami apala tangkas do dohononnami. Nang so ala parumaen ni ibotongkon manang laengkon di ho boru. Ingkon haholonganmu do tong boru. Nga ditambai be gabe parumaenna ibotongku. Asa tanda ho boru ni raja. Boasa sampe disuru muse alapon ni berengkon hamuna borungku, berarti na hadaian do. Marboru Tampubolon. Ala burju ibotongkon. Ndang pola sulit hita haburjuonna i. Ai tangkas do halak on sahat tu saur matua, rap di sirang ni hamatean. Ito na burju. Asa sangap hami amangmon. Lam tamba ma baen holongmu tu simatuamon, namborumon, namborum do tongon nang pe simatua. Jadi songon nidok natuatua rupani, tinaba ho toras baen sopo di balian. On ilmu pasti. Ise na burju marnatoras, jelas ma i dapotan parsaulian. Ibotongku saonari. On ma partingkian, sirang ma ho ito dohot jolma na hinaholonganmu. Nunga sahat be tutu janjimuna di tingki saut hamu di sirang ni hamatean. Martua do ho ito sahat tu saur matua. On ma hatuaonmu da ito da. Lam ampe ma hatuaon ni ibotongku jumolo laengkon. Alani ito na burju. Dohononnami ma tu ibotongku. Asa andor hatiti ma togutogu ni horbo. Andor hadungka ma togutogu ni lombu. Nangnang ma itongku saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnida, sahat tu na marnono. I ma hata pasugabe na boi pasahat hami. Jadi di hamu amangboru. Huboan hami do boras sipir ni tondi ganti parbue pir. Asa dohononnami ma, pir ma pongki bahulbahul pasahat. Pir ma tutu tondimu saluhutna. Pomparan ni amangboruna, laenami on, lajulaju ma nang hapangonan. Huboan hami do ulos na ganjang, ulos herbang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma umurmu itongku, nang songon i angka pomparanmon, herbang ma angka pasupasu. Tu torop ma pinompar. Andorang so hupasahat hami, hupandar hami ma jo siboanboanonnami. Jadi dison sian hulahula huboan hami ma ulos. amang pande nami. Raja Sipangolu i, saonari naeng marliat ma tutu hami. Laho mangaliathon pasupasu tu pomparan ni amangboru nami on. Alani pande nami, baen hamu ma gondang marliat i. Mauliate. hata ni natuatua, natuatua mandok, pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondinami pinomparmuna. Lujuluju ma samotan. Songon i rajanami, nang ulos herbang, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Asi ma tutu roha ni ompunta Mulajadi Nabolon. Sai tarida ma angka barita na uli, barita gabe, barita horas sian hami saluhutna pinomparmuna marga Limbong. Rajanami, di na ro ma hami naeng manomba raja i. Tung na songon dia pe somba ni angka pahompumuna on, amang rajanami, dohot inang na linagu, las ma rohamuna. Tong dohononnami songon hata ni situatua, ndang sangkot ninna palia nang pe so gantung, ndang sangkot ninna, ndang sundat palia nang pe sangkot jadi palia. Ndang sundat dung nang sombanami, nang so sipasahatonnami pe sadia rajanami. Ompa rajanami, ro ma hami. Horas ma hami hulahulamuna saluhutna na manjalo. Tu gandana ma hamu pamoruonnami. Alani di hamu pamoruonnami. Asa eme sibatan batua ma parlinggoman ni Debata ma tutu na martua jala silehon tua saluhutna ma hita diparorot. Pantenami, asa sahat-sahat ni solu nunga sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tutu hupasahat hami adat tu helanami on. Sahat ma i tu panggabean tu parhorasan. Alani amang pandenami, asa bahen damang ma gondang hasahatan, paluhu ma tu gondang sitiotio. Ise do ale aleta na so olo mubahen? Di hita songon ale-ale. Amang nami Limbong, keluarga besar, nang songon i di eda nami. Mauliate do parjolo tadok tu Tuhanta, nang pe hita di bagasan bot ni roha. Alana denggan do sude ulaon on, las ari dohot ro angka tondongta di bagasan hahipason. Tu edangku, huanggap do ho edangku saleleng on natuatuangku. Olo donganku selalu tarpingkiran. Di bagasan 10 taon on ma marsahit amang on. Tung sabar hian do ho edangku paurus-urus amang on na burju on. Jadi eda, nunga be malum sahit ni amang on, nga dijou Tuhanta. Pos ma roham eda. Sai dilehon Tuhan ma di ho hahipason edangku da. Sai dilehon di ho panjang ni umur, asa adong pature-ture angka pinomparmu dope. Songon i ma jo dohononku tu ho edangku, nang tu hamuna na marhahamaranggi dohot na marlae mariboto. Dos rohamuna, asa sehat eda on. Las do rohangku memang mamereng hamuna, sai mulai parborhat ni amang on, rinta do hamu laho pature-turehon. Sude i na dituturi Tuhanta do hamuna. Jadi di bagasan pos ni roha hami tu hamu, asa sada rohamuna da, angka ito dohot edangku da, di bagasan dos ni roha hamu di na laho paborhathon amang on na tahaholongi. Maju ate. Nah, dison jongjong hami sian pinompar ni na manubuhon lae on marpariban. Na manubuhon holong nami, na turut do hami berdukacita. Dengan adong do di tengah-tengah, alai kebetulan tong adong perlu kebetulan sian buat hami ate. Iya, jadi ma buat hami ate. Jadi do roha, sasingkat hita, saya kamu pinompar ni ibotongku na burju on. Ini do pertama. Jadi roha ni do, kameramanku. Masuk di roha ni partuhan on. Jadi bulan na satu tadi di pahompu si Jakobus. Ono ro di jalan tangis. Tapi na mandok, berpisah nama kita itu. Itu hape lapatan ini. Ani ama dohonon nami do, iya, kameramanku. Mangido hami. Na tininggalhon ni ito hamu sude. Mardame ma hamu marsada ni roha. Asa anggiat tarida haburjuon ni iboto nami on na burju on. Ndang iboto itongkon sarupa do parkarawang na burju do ito on. Jadi mangihut ma hamu angka paramangku. Burju-burju ma hamu, marsada ni roha hamu. Parrohahon hamu eda boru Tampubolon on. So tung teus rohamuna, hansit do eda na mambahen dalan tamang da ito da. Jadi ingkon parrohahon hamuna do, hibur hamu imana. Jadi na songon dia pe nangkin annon angka na ni jalang nami songon na genti ni lumanetek do ito on, balas ma rohamuna. Jadi apalagi au sandiri, molo tung pe so ro hita hamu na pasogit itongku edangku, ba marhahamaranggi ma enak karet do na sangkuta adong angka ulaon. Jadi sai tiru-tiru ma pardalanmuna ito eda, angka paramanku sude, dohot anjingku, lumobi si Siska. Siska, dengar dulu, Nang. Cuma kau gurunya bapak ini. Perhatikan mama ini. Nah, itu mau tidak, perhatikan eda on. Ya, kau sendiri perempuan. Jadi, sebenarnya mau aku bilang, tapi berat. Kau yang penyakit bapak ini selama ini. Tapi apalah, mau dibilang. Itu yang saya mau bilang. Jadi, marsada ni roha ma hamu, Siska, dohot si Munte. Jadi, denggan ma pareso sude angka ianakhon inang da. Marsada ni roha ito da, iboto ho do, iboto ho do songon dia tangkas ma ingkon si Siska on. Na songon dia pe ibana iboto ho do. Jadi ingkon sada rohamuna di parsaripeonmuna ito da. Ya, nanggo roha i nang dohot do. Manaruhon bangke ni lawan tu boras ale, ala di partingkian do situasi, ba Tuhanta ma mandongani hamu, sahat tu bona pasogit, sahat tu paruan tolakon di Limbong, suang songon i nang mulak tu huta on. Jumpang hita di bagasan las ni roha, sonang suara di ribuan. Kami maju. Ya. Kamu, ade, betul. Jadi amang pamusik. do tong bona ni ari hami tulangmu marga Sagala. Di siala ni i andorang so hutambai hami angka hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu tu hamu angka gelleng nami saluhut. Ala rap do dohot angka paribanmu, hamu boru nami. Memang na burju do. Goari ma jo tu doli-doli dompak ni nami. Pola ndang diboto goar ni si Dompu, pola Sinamo do diboto goarna. Mangoli pe itongku, ibana do pataruhon. Jadi ndang targontahon sibutuis di na perasaanku mamereng ibana di bagasan sadari on. Jadi Tuhanta ma tongtong na mandongani ibana. Boi ma na burjuna, boi ma na rap Tuhan i di surgo. Hamu pe sude, bere nami. Contoh hamu angka kelakuan ni omakmuna on, parrohahon hamu omakmuna on di ari hatuaonna. Tingki songon on dibaen hamu denggan, alai baen hamu ma torus na denggan tu ibana, asa margogo ibana mandalani ari-ari ni ngoluna. Ala na maleleng marsahit, jadi maleleng dirawat. Di hamu na di bagasan bok ni roha, saur matua. Ia na tua-tua on, tutu na saur matua. Alani memang lungun do dipanadingkon ni na tua-tua, ate. Ala saleleng on boi dope pinangkulingan. Atik pe di bagasan parsahiton na tua-tua on, sai boi dope dipodahon angka na uli na denggan. Nuaeng nga ondeng be. Taruhononta ma na tua-tua on di inganan parsatongkinan i. Alani margogo ma hamu saluhutna, lumobi inang dison, asi roha ni Tuhan dipargogoi ma, inang. Nang songon i saluhutna hamu pomparan ni na tua-tua on. Sada ni roha ma di hamu, ingkon dos ma rohamuna di parborhat ni na tua-tua on. Ia na tua-tua sanga idaon uju ni ngoluna sian jolona do berengon. Alai dipanadingkon ni na tua-tua on, naeng ma tarida i sian hamu angka pomparanna. Sada rohamuna lumobi di mangurus na tua-tua on. Alani sidohononnami, sai dilehon Tuhanta ma gogo, hahipason di hamu, lumobi hasadaon ni roha di paborhathon na tua-tua on, boi mardalan saluhutna di bagasan las ni roha, ndang adong na hurang manang aha. Songon i ma sidohononku, jonok do hita dison jala jotjot do marsisesean. Jala abang do sai do hamu saleleng on, jala satorusna pe songon i ma. Nga tung godang angka hata i na papos roham, na mambaen sabam roham di panading ni laenami na burju on. Songon pinatorang ni edam nangkinan, di tingki doli-doli lae on, jala iba pe disaksihon do i di jolo ni nasida, i ma lae ibotom si nomor tolu. Jala sampe boi ma na berdikari, tong do nasida marsitariparan ala sama-sama saprofesi nasida di Pringgan. Jala piga-piga re tanong salpu nga lam gale lae on. Jala di kursi roda nama ibana molo bergerak tu jolo dohot tu jabu. Jala hira do rohami dohot angka ibotom dohot edam mangkulingi. Songon na gale do pangkilalaan, ala nga gale imana. Ndang boi be imana mangubiti ulaon na songon siapari. Ndang boi be imana mandohoti angka ulaon paradaton. Baik di hamu Limbong, songon i nang di hami hulahulamuna Sagala. Jala saksihononnami do i, hatahononnami do i, molo adong ulaon di hami hulahulamu Sagala, ndang hea duduk manis dengkon dohot ito. Jala dia na boi ulahon pintor dihobasi. Ndang holan di Medan on. Molo diboto adong ulaon di huta di Limbong, ro do marlojong imana di huta. Molo pe ndang margambiran, ito. Na hudok hami disi tu hamu angka berenami, angka pomparan. Godang do angka na denggan na biding ni lae on natorasna. Alani ingkon lobi songon biding ni lae on ma i tingki ngoluna. Baenonmu angka berenami saluhut. Asa tarida songon na didok ni natuatua, dung di pudina lam uli. Alana nang di bagasan parsahiton, pos do rohanami, na dos do rohamu dohot ibotonami, patureture imana, bertahun-tahun di bagasan na hurang hipas pamatang i. Alani nang pe naung parjolo lae on maninggalhon hita. Leng hamu tong rohamu mangurus omakna on, ibotonami, Ompu Siboru. Asa ganjang umurna, asa boi hamu saluhut angka pomparanna dipatimu-timu, dipatureture. Songon i ma nang di hamu na marhahamaranggi lumobi. Ibotonami Parkarawang ate. Huboto hami nang so langsung pe huboto, hubereng bohim ito. Alai ndang huboto do baritana. Songon i ma denggan hamu na marhahamaranggi. Jala denggan do hamu nang di Karawang. Tarpasupasu do hamu ito. Tung pe nunga parjolo laenami na inang manjolani hahana. Alai pos ma rohanta, hamu angka na tinadingna, tongtong do dipargogoi Tuhan. Marhite huti-huti ni angka nantulangnami, boras pir, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Sai pir ma tutu tondinami saluhutna. Luju-luju ma nang angka pansalongan. Nang songon i ulos na ganjang, sitorop rambu. Parhiteanmuna ma i angka tulang, mangido tangiang tu Tuhan i, sai anggiat ma tutu ganjang angka umur ni pinompar ni natuatuanami on. Sai torop ma tutu angka dalan ni ngolu jumpa nasida di pudian ni ari. I ma tutu. Tulang, di las ni rohanami di haroromuna. Naeng ro ma hami manomba hamuna angka tulang nami, ompung nami. Hata ni natuatua do na mandok, tulang. Ndang suda na podong nang pe so sangkot jali badia. Ndang suda adat dohot uhum nang pe sibahenon nami so sadia. Molo tung songon dia bahenon, somba nami maradophon hamuna angka tulang, nantulang. Marboa bahenon ma hamu, las ma rohamuna, sidok boti ma hami, tulang. Godang ulos ni uma, molo tung songon dia pe ulos na hupasahat hami, Debata ma na manggohi pasupasuna tu hamu. Amang parmusik nami, na manggomgomi hami adat nami, pamillang nami on. Damang ma sitiotio, laos dapothon ma tu hasahatan.